Mata na mo diha. Iya mo sig tulog-tulog. Panghugas mo dito plato. Daghang kayo hugason. Tanawa o. Ano yung mahugason o? Daghang kayo. O. Ikaw, panghugas po, hugason. Hugasin na. Mata na ka. Panghugas na mo dito. Uy. Panghugas na. Ikaw, panghugas nagplato. O, stretching sa. Hugas na plato. O, himbalik makaghigda. Anong himbalik makaghigda nga gipahugas ta makagplato? Ikaw, pagkabog tubig. Kay lalaki ka. Ikaw, paghugas og plato. Ay, pagtulog-tulog.